cas nqhis khoom ua luaj li no ne? Tshaib plab kawg li os. Cas tsis muaj txiv tsawb ne, nqhis txiv tsawb kawg li na. Tshaib plab, tsis muaj tsis noj, muab quav los noj xwb. Tsis muaj tsis noj li, quav los quav tas thiab tsis muaj quav noj hov. Dab tsi ne hov? Yog dab tsi os? Sim mus saib soj puas yog zaub mov. Ua dab tsi cas tawv ua luaj li ne? Qhov no yog dab tsi ne? Fais xuav lawm, pab kuv thiab. Yog dab tsi cas tawv lais luaj li? Ntxim qab kawg li thiab na. Muab qhov me me los saj soj. Kub quav quav mob li, kaus twg npub tas li os. Yog dab tsi os? Tom no yog dab tsi tiag ne? Tawv lais luaj li ne. Tshaib plab dhau lawm. Nqhis ub nqhis no dhau lawm, lub plab no cas tshaib luaj li, cas mob tsis cuag thiab ne. Ya kiag mas ya kiag os. Cas mob luaj ya. Tshaib plab dhau lawm, tsis xav li no li os. Au, hluas nkauj sab, he hluas nkauj, los tim no ces koj zoo dhau luaj. Ua li kuv los tam sim no los, ces koj ntxim qab luaj no los. Ntshai dhau lawm. Sab dhau lawm, ya pab kuv thiab lawm, pab kuv thiab, qaug ncig leeg dhau lawm. Yog dab tsi ne? Cas nqhis luaj, cas tsis cuag li thiab ne? Yog dab tsi as? Cas nplaig luv luaj thiab mob tsis cuag li. Los qaub ncaug rau. Cas tsis cuag li as? Ua cas lub nyab hoom ntawd ua twm ne, cas tsis pom nyab hoom lawm ne? Cas zaum no yus cia li ya tau lawm tiag tiag, xyov yog npau suav los dag lauj. Cas cuag tuaj laj khiav luaj li os. Cas tej no yuav zoo nkauj luaj, tej no yog lub ntuj tshiab los sav? Cas ib lub kab mob ntawd txaus ntshai dhau los lawm, kab mob 19. Cas muaj ib tug zoo li kuv nyob ntawd thiab. Ya, ya. Koj niam, koj saib tus me ntxhais mas zoo kiag li koj tiag. Koj saib no na, zoo nkaus li koj ho koj niam ho. Ntxhais, lam npog, koj thiab ntxhais niam. Dab tsi?